Ngarang nongmaina kaptuna hatkiba haisnam bobo apokpa haisnam chitamani Socialist Revolutionary Party Sorepa kanglai pakna sibagi charak pikibani haina lalhaulup asina press da thadorokpa cherol amana haide lona thingkraba lalhaulup Sorepa gi Publicity and Organization Secretary MC Yaifabina khudek piduna thadorokpa cherol amana hai miyoi bena chaloidaba lichat chatpa mapa machagi senglaba amadi nungsiraba mari masak khangdaba haisnam bobo jahi kuntraga mapan apokpa haisnam chitamani Palen Bazar da leirambadagi hauzikna Kakching Lamkhaida leiba Sarangthem Gangaram ex army gi asanba yumda leibane haisnam bobona mahaki hek pokchaba chahi taraga humdoi khakta ngaidibi macha nupida kayara khana namja namthekna duna nattabali jajjatpire haina wakat lakpadagi Sorepana mahak fagatuna ajumba ado khangdokna bokana khe mahaki machin hangbada mahakna macha nupida kayara khana nattabali jajjalure haiba masana yazakhe yamna nungaitribadi handak thokliba lebaki irang asida Makoi mayum thadokuna chelaklaga asan yum amang wairaga leirakpani asan yum asida haisnam bobona sanai yunai ruraga mahaki hek pokchaba machanupe chahi taraga humdoi da ngairibi asi mahakna kayarak ikai khumnaba manghanbikibane bobona haidorakpagi mathakta yumbu oiriba masagi chahi hufumanga hufutara suraba sarangthem gangaram ex army su wathok asida chenabadagi Sorepana fagatuna wahang pahang chathabada mapana chathariba lichat adumakti chathadana Nupi macha adugi hakchang ni sokpa nupi oibigi ikai khumnababu singnaba amade karemnabagi thabak chatharami haiba khangba ngamkhe makha chana chigatpada nupi macha adu chahi yamna naubaga loinana yamna athuba matamda laingbagi thabak chathadrabade mahaki punsi khudong thiba taragani haibasu khangba ngamlakhe hauzik nupi macha asigi mamaso wakhal kangaungnaba chamamnabana maram oiraga counseling tawbagi mathok taba leide Miyoiba kunai na chaloidaba lichat chalamliba mapa ado Sorepana sibagi cherak pide amade maduda chenaram liba chahi yamlaba yumbu gangaram na nupi macha ado namja namtheknaba makhut masa sangluba adugidamak nupi macha adugi layengbada changba senfam khuding mahana puthoknabagi cherak pide adubu yumbu oiriba gangaram chahi yambana madam oiraga sibagi cherak pikidrabasu leibak miyamna khunna natraga kairoi lekaina cherak pirakpada Sorepana athingba thamloi Loinana Gangaramna makha chana nupi angangda ludabali chacharaknabade bobona phangliba cherak asimak phangani amaromda piklibi nupi macha sing amade nupi da namja namthekna duna nupi oibigi ikai khumnaba manghanbada chenaba sing amade khunai asigi tungi yumbiral oirakadoriba inkhalakliba naha oiriba ichul inaw sing khangu thakta punsi pikham nahanaba amade serum nahum apigani narum hinghanbada chawna saruk yariba drug lalonba singbusu Sorepana ahakpa cherak piragani haina charol asna makha chari